tranchée, sottu tarra cum'è una talpa, pruvendu di parà è tirnià i me nimichi cusì. Oh, miseriaccia mia! Oh, un affare stranu. U duttore hà dettu chì u zù Paulu bia l'acqua! U zù Paulu bia l'acqua! È Marta Patella, Marta Patella, hè goffa è puzza u pesciu. È Nanna Lolotta dice ch'ella hè una mulizzona. Una mulizzona, ah, sapete, hè una puzzona. Una sputata, chì s'abbranca à i maritati cum'è una patella. Una patella bella muzzosa, piuttostu. La frase che m'ha fatto palpitare. M'hà fattu palpitare. Ah, nò, ùn ti ne fà ch'aghju u forfait. U me operatore hè francese, si chjama Laissez-faire. Cristofanu cun Paulina! Chì pesci sò? Ah, mi pare chì tù sì un bellu pesciu. È po, tù ùn hai bisognu di vitamine. I to musculi sò belli sviluppati. Tutti i musculi. Nò, ma signora, ùn l'aghju micca dettu, ma bonghjornu, l'aghju dettu. Oh, Cristu Santu! Petru, Petru Santu! È quì hè un cavu, forse, perchè... Era a soia. In Toulon, aviu i più grandi capizzoni di u circondu cum'è clienti. Unu hè sciancu, eh? È l'altru baracciulè. Madonna, sta guerra di merda, ah! Ma prestu cumpiarà chì eiu mi ne ritornu in Toulon à ritruvà i me belli matelots. È cumu aghju da fà avà? Devu andà à sta messa eiu o nò? Ieri quandu mi ripresentai in casa, Lolotta m'hà lampatu torna un grattucciu in capu. A sapete ciò ch'ellu hè? L'ultimu pisciu di u zù Paulu!